Díb agus beannacht ina saonarí a sinne séir. Is mi sin Macdara, is tá main chas a siomra doracha a guslan í bhríon in ina séir. Well, is am ítach ceirta í hauna in ina séir, am a hagant an daun seo agus an daun os nádúra le chéile, bíndar builte le chéile in seo. Agus margheallar sin Camid gléise suas nús na daoine ón taobheile, na daoine má, nó na siagaí, nó na pócaí mar hagans muid arab. Mar sin sinna fág an gléise muid suas, clúdaí muid chuile físa níos banna muid craiceanna be, agus chun muid mita go dhearan agus seanna daí go chuid is mó bhín saran, agus measc nó pócín. Agus an sin, tean muid amach, agus sin príomh rud nach 9 duine bu, nach 9 an dram ón taobheilú ach nach 9 muite na háiteach an éireadú. Mar sin tean muid isteach ó heach go teach, siad na víns tú beag, agus bíon málat, agus ní dhéireann tú focail a bháin, bíon tú go ciún le loch, agus réitis go 9 duine, ní na fiúbhain grúsach na cásacht, ach bheith dánain sin agus beidir chuin bhearach na daoine ort, daunsa beg a dhéanaan rud cinn beidir go dhéanaan daunsa beg rince beg. Agus an sin, gáhad do chuid eolaí, nó do chuid mílsein, nó do chuid crónaí, nó amach ghain éireach leatas a mé am mó lua beidir gá package lu Kimberleys nó rud cinn mar sin. Agus an sin, gáhad ré, go dtín chéad teach eile, agus mar sin, agus ní chuile heach a dascoloch a doras, agus ach bhí sé sin ceicleoras, chuidir an rud a bhí an. Bhí sa an sin ní chéad bliain eile nach a gá baca leis an teach sin. Agus nar bhí tú beg, nar bhí muid beg, ní hách muid dánach muid ar bhaile sin hain, nó beidir ní chéad bhaile eile, ní hách muid sarir a tíomhhéir gan nuileán. Agus a sin, hách muid ar bhaile, agus ní bheith se rá dhéanach beidir a seacht a chlog nó leabhar seacht, agus roinach muid na mílsein, agus na crónaí, agus na tuirí ar i chéile. As a sin bheith muid a fánach leis na pócaí móra, ní siadad na pócaís stois a vís na déga, nó beidir gur a féidir agus mar ágáil thart freisin. Ach, bhíoh tamil idir a tám sin a thucach muid a bhaile agus tamil thucach na pócaís móra. Mar sin bheith muid i gimmars clufií, agus an dá clufi chuin lumsa ná an ceann tas a go leor daoine ná úl chur sa máisín, a máisín isce, agus iarachta íonna pleice bhainteas. Bhí sé sin deachir go háidir mar rutún an snáb nó tad mar sin, bheith sé deachir de chluigean na chuir faoin isce agus pleice bhaint as an úl. Agus ceann eile na úl a cheangail ón saoileil, le pí snóda, agus bheith sé luas go nút san álas, beag na bhríise a chuid fiachla i gcear pleice bhainteas. Nílas am éidir lem cumar rail ní sé ríiste mlíana brenn man anna íonna. Ach sa sin na nósanna bheith chaine sin. Agus sin chéad eile bheith tú déanna spray ag baile, chéad eile chluisean doras, pum pum pum. Agus bheith mu deasásta agus roiimeadach mar bhí sanna sin gur an na pócaís móra go doras. Thagach siad a steach agus maidí mórach agus heas siad a sin beidir an ngach siad. Bheith siad ligan ar pain cheappa go beag baile bhítar chu compórteach sin, agus níarach siad táda, beidir gan áach ceannach go daunsa nó rud cinint mar sin, ach bheith siad sort scándrúil ach ar bhealach chan spríúil, nó beidir mar siad a ligan ar pain gur siad a tugáil picture nó rud cinint. Agus a sin tríos tamil bheith ggéar dhéanamach céad hain, agus nar bhí muid hain rudbeag ní sin a bhí muid hain a gail thart, mar sin na pócaís beaga agus na pócaís móra agus muid arab. Agus bheith chan spríon leis na daoine bhí sa teach, mar bheith siad a gúna bhí chuileán i ggéaráil amach cé ó hain, agus bheith chan spríon a sin ar i cheapach duine gur duine cinint eilú, mar bheith dhéanaid cinnte gur a siúl geátíocht agus gur tú siúl beidir cos le duine cinint eile nó nar tú siúl mar a bheith tú siúl chuile lá. Ach sa bheith daoine rá, mes tú bine Thomas nó bine Martin agus bheith siad ará. Ach sin scaití bheith daoine ceirte, ó sin amach dára. Agus ach ní ar a tádas ach pizza sprays chawa sin ó heach go teach mar a chéile agus beidir na vín tú ní sinne bhí mó níos journaling agus chawa go dtí na bailte chéile freisin. Í an dríochtú le bhí an camera agus í an spríúil agus bheith go leor cléasacht ar bun ní bheith sé eisteach a bheith cén chéad an bhaidan dar cín pí go chrán a go amach as simlear a cíns nó
á cean anmharúil bouta ná gur thug na pucaid móra thug ar chlaid tras na bhór mar sin bhí chlaid breá tuí tras na bhór agus tá sam hir an inis meán déir le choracha chursos ar cheanna tí ar a ddíon mar sin rudí bag mar sin rud bag dealacht ach ní an ar sin dochar a dhéanana ríre agus rudí mar sin sa bhí dríocht a baint leis agus bhí sé bag nach nar bhí muid bag a háirit bhí sé chamáile an nulaigh agus bhí néir céanna dríocht a baint leis agus bhí sé ítach mar sin sinna méid man an cíú ar fi láir ach bainnig í héin ásása í hánas bí í cuaramach agus fáinnig púcaí mar sin ó ina séir ile an áran nulaigh hana chun me gail saon hana. Slán go fód.